Inilah kalimat zikir yang akan mendapatkan jaminan surga. Semoga yang subscribe mimpi berjumpa dengan Rasulullah. Zikir adalah amalan yang sangat mudah, bisa dilakukan kapan saja dan di mana saja, tanpa terbatas oleh waktu atau keadaan. Salah satu zikir yang memiliki keutamaan tersebut telah disebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Rasulullah bersabda, barang siapa yang mengucapkan, Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Aku ridha Allah sebagai Tuhanku, Islam sebagai agamaku, dan Nabi Muhammad sebagai Nabi serta Rasulku, maka surga adalah jaminannya. Hadis riwayat